laga, MLA laga dada ase koise. Dada bhai bi sob cholobo. Ekta ward te toh tai laga sister in law ja ase koise. Tai laga ghor manu sob cholobo neki? Etu nimite apuna bhal ke bhabna kuribi. Personally, moikhan eku enmity nai bola, always in the interest of the society, moi etu koa ase dei. Aro aji poila leader khan bi koi dise, former speaker khan, hoile bi moi apni khan laga pulse, yate etu ward laga pulse moi huni paise. Apni khan sob amar laga Congress ke, amar laga candidate ke vote dibole mon ase. Hoile bi bhoi lagi ase koa ase ho. Etu nimite etu bhoi nalagibo lage. Etu larai laga, matpit kura laga war nohoi. Etu vote dibole boxa te amar laga vote dibole ase. Etu nimite yate Naga, no Naga la kotha nohoi to, vote hi ase to. Mota bi nohoi, maiki bi nohoi, bacha ase etu nohoi. Khali vote ase. Etu nimite apni khan sob ahi kene vote dibo. Etia amar laga government para bi, etia district administration para bi, ekdom publicly etu koa ase, heavy security dibo koi kene koa ase. Etu nimite apni khan sob manu etu din 26 tarik te ulai kene amar khan laga candidate ke vote dibi koi kene koa ase. Aro ekta kotha ase, kiman leader thakile bi, bhal ase koile bi, moi, hoi, amar laga candidate toh smart nohoi koa nohoi. Hoile bi, bishi upor te thaka manu, ucha te thaka manu khan logote sathi kura digdar ase de. Apni khan tahan ke pabole gate bhitor te ghushibole, tahan laga appointment pabole digdar hobo. Hoile bi amar laga candidate nisina, tai laga ghor tu gate bi nai, apni khan dikhise na? Gate bi nai, etu nimite eku digdar nai. Apni khan 10 baji, 12 baji hoile bi tai laga ghor te jaile pabo. Etia toh politics khela toh manu ke log pabo lage, moi laga dukh hunibo lage, etu sobse dangor ase. Moi etu party etu bhal ase, bia ase, etu moi koa nohoi, hoile bi leader kura toh, amar khan laga public la leader kura toh, moi taike log pabo na napabo na? Moi khan tai logote log pabo na napabo na? Amar laga dukh hunibo na nahunibo na? Moi laga dukh time te tai ahibo na nahibo na? Etu sobse dangor ase de. Etu nimite moi amar laga bhai, etu amar apna khan logote availability tu 24 into 7 ase koi kene koa ase. Etia apna laga ward te moi thaka manu nohoi, moi bahar para ahise. Moi ahisile, gari bi ahibo napare, moi khuj kari kena ahise. Etu ki laga town ase? Ha? Apni khan laga rasta hi nai, nala hi nai. Etu aha tu moi chuha rasta te ahise naki bhabi ase. Ha? Ha? Etu nimite manu kon kon yate leader kuri kene kiman sal hoise, apni khan bi jani ase to na? Ha? Apni khan tu chuha na manu ase. Rasta tu kile chuha laga rasta banaise? Etu nimite, etu bar amar laga candidate uthaise koile to, apnar laga nala, amar laga rasta khan, amar laga development ki ki kuribo lage, kuribo de, koi kene koa ase. Iman deri kotha kobole mon ase, hoile bi amar piche te bi ase, moi onurodh kuri ase, 26 te apni khan hosa ke apnar laga candidate ke morom koile to, aru more so apnar nije ke morom koile to, etu din te ulai kene sob vote dibi koi kene apnar khan ke sob asha kuri ase. Thank you. Apnar khan sob ke dhonnobad di ase. Aji ekta kissa ami amar most intelligent society ekta India te one of the most intelligent society community logote kotha kuribole ase. Etu karone moi as a congressman olop kissa kobole mon hoi. India British logote ama khan nijor ama khan independent nation ekta hobo lage koi kene bhabna hoa Calcutta para shuru korise. Bhabna hoa Bengali laga brain para ama khan independent lobo lage, etu olaise. First Congress President Umesh Chandra tai thakise. Etu piche te over 20 Indian National Congress President Bengali khan head kuri kena ahise. Etia out of 61 India National Congress President, All India Congress Committee laga President bhitor te over 20 West Bengal President kuri kena Congress to pali kena dise de. Congress karone he Indian Constitution, ama khan sob freedom pa, independent pa. Etu credit Bengali brain logote ase. Moikhan Nagaland state paise. Kintu Nagaland state tu hole sur te LDA para Chief Secretary tak Bengali khan ama khan ke Nagaland banai dise. To etu Bengali colony ekta Netaji colony koi kene Subhash Chandra Bose Netaji. Tai khali National Army nahoi kene tai Indian National Congress President bi kurise. Tar laga ward ekta BJP ke vote di kene, majority di kene thaka to moi buji pa nai. Ki bhabna para tate gaise? Bhoi para na mon bodli kurise? Mamata Banerjee jodi Congress te thakile, tai Congress laga president hobole thakisile. She is a fighter. Aru Bengal laga pride tu tai protect kuri kena ase to. I appreciate her fighting spirit. Ami bahar manu ase, ami Congress manu ase. Kintu West Bengal people have been able to protect their pride. Apnar nijer, amar laga bhabna etu ase, amar laga mon etu ase. Etu defend kuribo para, protect kuribo para, freedom dibo para. Ki religion hole bi West Bengal te one of the most peaceful state. Hindu hole bi, Muslim hole bi, Christian hole bi, Jainism hole bi, Parsis hole bi, sob West Bengal te free. Kon bi, kon ke question na kuri kena bohibo pare ekta jaga ase de. Nagaland te next ase. Ama khan apnar ki religion loi ase? Apni Muslim ase naki? Hindu ase naki? Christian ase naki? Etu kon ke hude? Ekta ghor te Muslim hole bi, Christian hole bi, Hindu hole bi, eki logote ama khan bhat banai kena khai kena ekta ghor te humai to. Nagaland te ama khan etu ekta ase, West Bengal te ekta ase. Etu jaga te Netaji Colony 1200 vote ase. Apnar khan kon ke apnar member banabole mon ase, apnar decision lobole paribo. Maiki hole bi, mota hole bi, vote tu eki ase. Aru democracy te sobse biya niyam to hole mane democracy te 5 saal te ek bar he vote dibo pare. 5 saal te ek bar vote diya to golti hoi jale 5 saal bhitor te kini ka kot jabo najane hoi jai. Aru etu piche life bi biya hobo pare. Nahole 5 saal bhitor te ako ahi kena ek bar vote dibo. Etu karne 5 saal te ekta vote dibo kowa to hole bhal kori kene, bhabna kori kene decision lobo lage. Vote tu secret ase. Apuni kon ke dikhabole kam nai, ballot paper para dibole ase etu para. Kon ke kobole kam nai. Kintu kot jaga te dibo lage, kon laga leadership loile bhal hobo? Amar bhabna te aji amar candidate, amar nijor khun laga chokra ekta sojote yate ahi kene candidate kura ase. Tar bhal ase, biya ase laga kotha bi eku nai, kintu ami olop justification dibole mon thaka toh, tai Netaji Colony, I mean, etu ward number 8 laga mati laga bacha ase. Pora likha bi ase. Tai society logote kam kuri kena ahise. First time, ami bi amar life, amar capabilities loi kene amar colony slum area nisna hoi jaise, etu develop kuribo. Ami drains banabo, ami rasta banabo, ami electricity banabo, ami hospital banabo, school banabo, health insurance sob ke dibo, ration card sob ke dibo. One tax, one government hobo lage. Etu Congress laga policy program ase. Tai kiman kuribo paribo, tai ekela nohoi, amar DCC president koi nisna, amar Congress pura tar logote ase. Sojote kiman kuribo paribo, kuribo dibo, kintu etu opor te ama khan Congress eki logote khan pokibole ahi kene apna khan ke dukh dia ase. Unfortunately, NDPP MLA khan, takhan ULB tu ki ase najani kena campaign kura ase. Development nadibo. Jodi NDPP candidate na ulaile, BJP candidate na ulaile, etu MLA khan koi ase. ULB tu alag ase to, state government nohoi to. Aro development to hole ama khan decision hobo, apna khan laga decision hobo. ULB laga decision he hobo. Tax tu apna bi dia ase, NDPP bi dia ase, BJP bi dia ase to. Sob manu tax dia ase to. To kile NDPP laga poisa nisna, BJP laga poisa nisna koi ase? Ama khan laga jama kuri kene public welfare karne, public karne development kuribole, public ke hohai kuribole, sob manu jama kuri kene dia ase to. Takhan jodi public laga poisa misuse kuribo koile, power misuse kuribo koile, phelai dibo lage. Kile bhoi lagibo? Vote tu apna laga ase to. Tai tu ekela ase. Ama khan tu lakh lakh ase public khan tu. To lakh manu, 30, 40 manu ekta MLA ke, ekta member ke phelabole nore neki? Golti hua khan, chur kora khan, manu ke mora mar khan, etu khan ke phelai dibi na. Ki bhoi lage ase? Kiman lamba bhoi lage kena thakibo? Etu bar Lok Sabha election te Manipur, Outer Manipur laga sabi na. Congress candidate ke campaign bi kuribo dia nai. Banduk mari, mari, mari kene. Kintu public bhoi lage na de. Nagaland te bi iman hala kuri kene ahise. Intimidation, threatening. Ki kurile bhoi khabo? Chief Minister bi MLA khan, tuma khan constituency te na parile, tuma khan ke hatabo, portfolio change kuribo. Iman tak threatening kurise. Bhoi khelai kene vote pabo nisna bhabna thakise to. Kintu Isor ekta ase de. God is great and He has done miracle. Ami biswas nathaka opor te sob jaga te paise. I am extremely grateful to the people of Nagaland. Finally, they have waken up. Etia to ghumai thake to etia ekbar uthaise. Etu karne etia ama khan ako na ghumabo lage. Apni khan tu etu Ward 8 chori kena dusra te election lagabole jabole nohoi. Yate manu laga ase, yate election lagabo. Kunba ghor te thakile bi huni lo de. Itu chori kena, Ward 8 chori kena, Dimapur chori kena, apun laga desh te najabo. Mon dangor kuribo lage. Yate business kuri kena, yate bohi kena, itu la hawa pani khai kena, yate muribo. Bhal pra bhabibi. Itu election aha nimite kun ke ki boi kha ase? Age ke ki kuri thakse? Nije laga bacha, ami khan laga Sarkafo, yate pra eki logote, ki jani tai khan last stage te marble bi kheli kena aise bola, eki logote mil kena. Tamasa umasa kuri kena aise bola. Itya aro kun ke babe ase? Apun la maiki chori kena, dusra maiki ke bhal pai naki? Kolen manu khan, apun la bhai sathi ke chori kena, bhai ke chori kena dusra manu ke log kura itu hi bhal paise naki? Itu election ase, sob manu ahi kena hala kuribo, ki ki kobo, hoile bi government laga naam name te ami laga voting rights tu kun laga khushi bi nai. Apun laga vote itu tu apun la ase de. Kun bi yate ahi kena apun laga vote, apun laga anguli kati kena loi najabo. Apun la naam kun bi yate pra loi najabo. Itu pra, itu aha date 26 election din te apuni laga vote to apuni lagabi. GB laga nohoi, council laga nohoi. Nije laga ase de. GB council to apuna public pra ulai kena rakhi nohoi. Apuna la ward nimite sida bhal kam kuribole rakhi nohoi. Na tai khan pra ulaise. Public nimite, bhal nimite, kuntu bhal hobo, kuntu kuribo paribo, itu nimite ami khan mili kena, apuni khan mili kena, yate ward 8 te thaka manu mili kena, tai khan ke chairman kamra banai kena ase nohoi, itu government laga ase. Tai laga bi duration ase de. Biya manu tu chor kena dusra notun change kuribo lage. Kun hi ami khan nimite dukh din te bi, bhal din te bi stand kuribo paribo, itu khan ke select kuri kena chairman kamra banai di. Tu hoile tu yate nodi nishina bera laga safa hoi jabo. Yate letra petra thaka laga sob safa hoi jabo. Bhal pra bhabibi. Kile dusra din te tu ki kuri thakse? Election din te hi sob ke ekta hath te rakhi lobo koa nohobo. Itu change kuribi, apuni khan bi realize kuribi. Bhabibi, itu chor kena najabo. Ward 8 chor kena apuni khan bi dusra ward te najabo. Dimapur chor kena aro apuni khan nijer desh te najabo de. Ekta film la dialogue ekta koi dibo. Itu film tu manu la life te ekdam example ase de. Sholay film la. बेटा सो जा, नहीं तो गब्बर सिंह आएगा। किसको डर रहा है यार? Itu din jai jaise de. Itu din sob jaise. Kun ke bhoi khabole ki kam ase? Mon dangor kuribo lage. Ami laga nijer vote, Government of India pra authority di kena ami ke nijer vote dalibole bi kun laga under pra dalibo? Itu tu guilty ase. Ami akha ase, Netaji Railway aro medical kiman colony yate gathering kuri kena ase aji, apuni khan ke sob message janai di ase. Apuni la vote right to apuni lagabi. Kun bi apuni khan la colony te ahi kena disturb nodibi. Dusra youth bahar pra ahi kena apuni khan ke disturb dile, ami khan party bi tate stand ase de. Ami khan party pra kuribo. Dangor kuribi, mon dangor kurikena labi. Aro ami khan laga iman sal government cholai kena aise de. Kuntu government pra itu ward te bi mili kena state election te ase, cholai kena aise, ki kuri dise? Aro aji pra ki sapna pa ase? Itu kuri dibo, itu kuri dibo, itu kuribi, ahi jabi, mili kena ahi jabi, pack kuri kena, eneka kun pra order dibole ki kam ase? Itu pra ami khan tai khan ke di sa nohoi. Government, Nagaland government te bi iman sal choli kena ahi saise, iman sal municipal ban kuri di kena. Itya tu ami khan ke standard ki te bohai ase? Iman dukh pai. City koi, commercial hub koi, hoile bi ami khan tu letra te bohai ase. Dusra state te sabi, Assam te sabi, neighboring state te iman sundur ase. Municipal iman sal bon kuri kena rakhi di kena aji pra koisile, ita bi, itu bi, kun chola ase, itu khan la hat te ban kuri kena rakhi dibo koi kena kura ase, itu tu misa ase de. Itu pra itu apni khan la mon te bhal pra rakhibi. Ami khan laga Most Honorable MP S Sombren Jamir, ami khan laga ULB te member ase, tai bi co-opted member ase. Khali ita government, Naga government ita thaka ekla pra nohobo de. Tai bi lagai kena kuribo. Development ki? Yate ward 8 te Netaji Railway Medical yate kiman kholena ase? Ami khan party bi apni khan ke support ase, candidate ke support ase, MP ase, boi na khabi. Ki itu ward nimte ki kuribo pare, ami khan mil kena kuribo. Apni khan tension nokuribi, boi na khabi. Aro vote itu aha te 26 te ami khan la candidate ke uthai kena rakhibi. Uthai kena enika apni khan la bacha pra uthai kena nijer jana manu ahi kena kobo para manu hoile bi ami khan vote di kena yate nathaki kena jai kena log kuribo manu napara manu ke di kena apni khan laga development ahile piche te complain kurile bi itu din jai jai. Aji pra bhal pra realize kuribi. Aro ami khan laga yate candidate thaka ke vote di kena uthabi, Congress party bi mili kena khelibo, yate development kuri dibo kena ami district nam pra, I on behalf of Dimapur District Congress Committee nam pra apni khan ke etu de ase. Jodi kiba mistake kuri kena rakhile, yate aha khan sob ke ami salam manga ase, maaf rakhi dibi, aro yate ami koa te husa aro husa mon te etu husa kotha koi ase koi kena bhabile tu ami khan ke te 26 te vote di koi kena sob ke vote manga ase. Thank you. Yate aji moi himot para khara kuri ase de, ward number 8. Ami ekta chutu manu. Chutu manu ekta khara kuri ne colony para, ward number 8 para apna khan ke represent kuri kene etu colony laga development anibole karne yate khara kuri ase. Kiman din ama khan ke lui kene kheli thakise, kiman din ama khan ke development rakhi na thakise. Itya bi dikhi ase ama khan sabi. Left, right, sida sabi. Street light nai, andhar ase itya tok bi. Itya pani alak girise, alak thakile sabi. Nala hoi jabo, flood hoi jabole ase. Itu manu khan ke aro vote dibo neki? Bahar para aha khan ke vote dibo neki apni khan? Ha? Nijor manu ke dibo na bahar manu ke dibo? Aji bhoi nakhabi, ami yate khara kuri ase. Murile bi ami aji muribo. Kile mane ami yate para jonom hoise, yate para muribo. Yate jaga, yate school, yate bahar te ami marble kheli na aha. Tai cholai na aha. Am gas te am chor karne kha. Bodmas kuri na aha jaga yate ase. Itya yate moi challenge kuri ase ami. Kuri kene. Ha. Ami ke nikhilibole, ami ke nikhilibi koi kene tin bar char bar koise, ami ke kinibole bishi sosta korise, ami ke kinibole. Nikhilibi, poisa iman dibo, poisa iman lobo, nikhilibi koi kene ami ke korise, hoile bi ami poisa para ami ke kinibo para nai. Tai khan crore crore taka dibole try korise, hoile ami ke kinibo para nai de. Ami ke kitia bi kinibo naparibo. Ami yate khara kura toh ami development karne ahi ase. Sob ward te ekta school thake, ekta government LP school thake. Ama la ward te ekta school bi ase nai? School nai ami khan. Ami ekta LP school, ami ke uthai kena ami ke chair te rakhi dise koile, ami school ekta ani dibo kena moi asha ase. Street light moi anibo. Moi anibo. Aro bacha khan karne ami school bus anibo. Railway school te, Netaji colony te, aro moi la medical colony te school bus ani kene school bacha puncha ami employ kuribo driver khan. Youth khan kun kun unemployed ase, youth karne bi ami employ kuribo. School bus banai kene 50% discount para bacha khan ke punchai la kuribo. Aro etu colony te chor bishi ase. Chor karne ami security guard bi dibo, security guard di kena duty kuri dibo, day and night, unemployed thaka khan ke bi kuri dibo. Old age pension, aro self help group maiki khan laga bi ami kuri dibo kene moi asha kuri ase. Ami vision tu hoile bishi thaki ase, aro ami khan urban complex te hoise koile bi ami park ekta banai kene, family park ekta banai dibo kene, etu bi program banai kene ase. Ami khan la hospital colony te, ama la hospital colony yate ase. Tate ki pai? Ami sab jani ase. Uku free aids uku bi napai. Cotton tok bi kinibo lage, gloves bi sab kinibo lage. Ama hospital te canteen ekta bi nai. Etu bi develop kuribole la bishi thaki ase. Ami khan NST colony bi yate ase, railway ase, police station ase, hospital ase, bank ase, hoile bi development ama la MLA para kiba kurina aise naki? Ita to uku kunu kurina aise. Ama khan Netaji railway hospital la youth khan karne ki employ kurina anise ama khan laga? Yate kote pisap kura la use, pay and use la toilet kote ase? Pisap kuribole andhara te jaine pisap kuribole la jaga hi rakhi dise. Etia moi apna khan sab ke appeal kuri ase, morom kuri kene ami ke nijor laga bhai, nijor laga bacha, nijor laga setting kuri kene ami ke on date 26 te ami ke morom kuri kene ghor bitor te nabohi na bahar te ulai kene moi ke vote kuri dibi kene apna khan ke request kuri ase. Aro ekta slogan moi kobo, Netaji Subhash Chandra Bose laga jaga ase, Netaji colony bole. Ha, Netaji para koise, "Give me blood, I will give you freedom." Moi koi ase, vote for me. Give me your vote, and I will give you development. Moi ela ase, ha. Moi khan tu he, manu ke jhagara kura party nohoi. Congress tu manu ke jhagara kura nohoi. Aji moi iman tok ahi na, ami jai kene voters list ka sai dan bi apna dekhisila video viral kura bi ami ke khushi nide. Ami gari bhara bera manu nohoi, ami theng bhara bera manu ase. Rati te hala kurine birai. Ami etu bola chera bi nalagai, poster bi nalagabo. Kile mane? Moi ke sab china manu ase. Ami poster lagai ne ki kuribo? Poster lagabole kam nai. Poster lagai ne jitibole nohoi. Hoile bi etu poster laga kam tu ami khan etu voting te etu para hoile bi ami khan use kuribo. Poisa khorcha kuribole kam nai. Poisa dangor nohoi de. Poisa dangor hoile ami, tai khan poisa offer kore de, ami poisa loi kene bohibo thakise. Hoile bi, moi society karne kam kuribo karne aji yate khara kuri ase. With these few words, ami la slogan ekta kobo, one voice, one effort, one prayer. Ekta ucha para ama ekta awaz kurine kuribo, ekta mili kene chain bani kene ekjon ekjon ke hath dhurine kuribo, aro prarthana kuribo, ekjon ami khan religious na Bhagwan ekta ase. Etu para, yate para khotom kuribo. Long live! Long live! Thank you. To sir, etu election tu 3 din bachi na ase. Apna aji rally tu apni kotha kowa tu ami khan bi hunise. Ami khan ke olop bhal para apna bhabna aru koi dibo. First of all, thank you. Enika rally te ahi kena ami la video loa karne aru ama la group ke enika encourage karne. Etu rally kura tu hoile, aji rally moi kunuba kotha tu hoile kowa na thaka bi pahori kene bi thakise hoile bi aru ekbar ahi kena face kura para bishi khushi pa ase. Kele mane moi tu yate colony para dangor hua la ase. Dangor hoi kene itya tok bi apni khan ephale focus kurile dikhi ase kowa nishina. Street light nai, etu sab dikhi ase. Light bi nai, nala etu sab dikhi ase. Aru iman letera jaga ekta ase, dustbin phela la jaga bi nai. DMC hoile bi ekdum irregular laga jaga ekta thaki ase. Aru yate ami proud para khara kura tu hoile moi yate para dangor hoi kene, moi la sathi khan moi kiman jon ase, ami ke vote dibo karne, ami ke push kura khara kuri dia karne, moi la supporter khan ke bi ekdum thanks di ase. Aru ami yate khara kura tu hoile, moi bacha time te para, moi la friends khan kunuba tu chari kena jaise hoile bi, takhan la dream bi fulfill kuribo karne khara kuri kena aji yate khara kuri kena apna la osor te thaki ase. To sir, apni age te speech dia time te ami khan khobor pa tu yate school ward sob te ekta LP school tu thake enka koise. Etu ki hisab pra nai, kenika ase? Ami khan, actually ama khan ward 8 te tu hoile ekta hoile, medical colony hoile bi etu government la hoi jai, Netaji colony hoile bi etu ekta chutu jaga ase, and then area is very small. And whereas etu railway colony ahi jai. Poila yate ekta Netaji school thakise hoile bi etu railway school bon hoa karne etu Netaji school bi bon hoi jaise. Hoile bi ama state government para bi yate ward 8 te eku nasai. Ena homi time te ekta jaga ase, ama khan school khulibole jaga, ekta jaga bhal pai kena ase, etu urban complex te. Etu bhabna karne ami harise koile bi, jitise koile bi, ami etu dream ase, sopna ekta ama khan school. Kile mane yate fourth grade khan kam kura la bi, civil hospital colony hoile bi, Netaji colony hoile bi, railway colony hoile bi thaki ase, aro school karne bishi digdar pai ase. Etu karne ama khan, moi la dream tu hoile ama khan middle class khan laga aro fourth grade la bacha khan karne school jabo karne ekta LP school hoile bi ama khan jai kene urban complex la jaga te compound dangor ekta bhal ase, tate LP school hoile bi khuli dibo koi kene ami assure kuri ase. Aro tate jaga bi ekdam bhal, where moikhan yate family khan spend kurila time bi nai. Etu karne tate bi ami khan ekta children park eneka bi khuli dibo koi kene moi assure kuri ase. So, as we have heard Mr. Keri's speech also, and also my minority laga khan bi koi ase, this place is specifically, a lot of non-Nagas live here, you know, according to statistics. So, if they look up to you than other candidates, if they look up to you, what are the big plans you have for them? The main plans you have? So the main plan, moikhan kowa tu hoile, bahar, etu ek my opponent, he is from other ward, okay? Tai tu etu colony laga bi nohoi, tai yate laga ki ase, ki nohoi tu tai bhal ke bi najanibo. Kile mane, hoi, tai bi etu ward tu tai development anibole tai laga bi dreams thakibo, hoile bi tai chuku para dikhe nai, tai suku para birai kene sa nai, etu corner corner khan te. Aru minorities khan kiman ta kote ase, kote nai, takhan kineka buhi ase, tai tu hoile janibo naparibo. Kile he is beyond our colony. Aru moi tu hoile yate hodai colony, yate bacha para dangor kuri na ase, yate ki hoi, ki nohoi, kun jai, kote jai, ki hoi, etu tu ami first information moi first ase, aru yate osor te ase. So, moi la koa age te koa nishina, ami ke elect korise koile hi yate nijor ghor te thaka manu hi etu priority tu le ami ke moi hi first pai kene moi hi kuri kene sai dibo koi kene ami assure kuri ase. Bhal bia hoile bi akile mane ami sab jana karne koi ase. To sir, election bi bishi osor hoise. To ija 2 din 3 din he hoise, iman bishi bi nohoi. Ekta message pass kuri dibo apna yate colony manu khan. Election, oi, ija 3 din hi hoise, aro kali last hobo, campaign bi kori kena khotom hobo, hoile bi, I believe this colony, itu poila nishina nohobo. Etu moi pray kuri ase, aro moi la opinion ki koi ase, free and fair kori kena election tu hoile bhal kori jaile bhal. Aro kile mane yate tu hoile, ami khan tu hoile bishi wala tu fourth grade khan ase aro non locals khan hi bishi ase. Age te koa nishina 80% nishina tu non locals khan hi ase. Hoile bi ahi kena crowd khan loi kena ahi kena hoile fear kori, nohoile tu hoile manu crowd ahise koile tu takhan ghor la bahar bi nola hoi jabo. Even though we give security guard khan, police khan dile bi fear para takhan naha hoi jabo. Etu karne, from my side, moi la opponent, moi la friend, moi la kokai kobo, Mr. George, BJP candidate ke, tai bi dusra bahar la nanibi, moi bi bahar nanine, kiman jun ase, tahan ke ekbar tahan la voting rights bi di kene, moi jun la bhitor te kun hi asol leader koribo paribo, tai ke choose kori, tahan ke bi free hand dile bishi khushi pabo karne moi appeal kuri ase. Thank you, sir. Thank you. To ami khan ahine thake to aji yate apni khan ke dikhai dise, ami khan etu kile ahi ase yate, ahia tu Netaji Colony te ahina ase, ward number 8. Etu te ahina ase, etu aji yate Congress laga candidate Krozote Kafo, tai para election jabole la opor te, tala rally opor te etu ami khan aji news banaise. To yate ahine kotha hunia homoi te speakers khan alag alag bishi thakise, aro tahan bi kotha koa homoi te, etu specially aji ami khan former NPCC president Sir K Therie, tai para koa la, tai para koise etu bishi din, bishi dignitaries khan ahina, leaders khan, former leaders khan bi ahina, aro future leaders thake khan, tahan ahina yate kotha koa homoi te, especially Mr. K Therie, Sir K Therie, tai tu former Nagaland Pradesh Congress Committee laga president thakise, tai para koa tu ami khan etu olop din age te ULB election la rally khan eneka program khan te ami khan la respected leaders khan, MLAs khan, politicians khan para tahan para kotha ula te controversy bishi ulai na ase. Etu ami khan laga Nagaland state te hoile bi etu la opor te Sir K Therie para ami khan ke aji janai dia tu, tai para koa tu etu tu tahan nubuja karne eneka koa ase koina janai dise. Etu tu ekta party la hat te etu la fund tu ahine etu eneka ami la ene etu ekta party ke nidise koile modot nidibo koine kotha ulaise, apni khan bi jane ase. Ami eman bhal para koi nidile bi. To etu nishina tate tai para koi dia tu etu tu nubuja karne ase, etu karne eneka koa ase. Ami khan respected leaders khan tu. Aro etu tu eneka nohoi. ULB la tu alag ahe, ULB la fund tu alag ase. Central para ahe, etu aji ki ase sob bujai dise. Etu karne kun bi ekta single party, etu ruling te ase, nohoile bi BJP ase, nohoile NDPP ase, eneka nohoi dise. ULB la tu alag thake, kun hoile bi, kun elected members hobo, ki party para hoile bi, etu tu ULB la tu, tate ULB la tu cholabo, ala tu alag ase, etu janai dise. To, eneka updates khan di thakibo ami khan apni khan ke. To eneka khobor aro alag alag khobor khan karne apni sai thakibi Forward Nagaland News. Moi aro Machimi with camera person Kushu for FNN.